ndine Morton Pakaya ndabweranso ndi nkhani yopereka chiyembekezo. Akuti munthu wina wake wachira ku matenda a sugar, diabetes type 2. Matenda awawa ndi matenda owopsa, amapanga affect anthu ambiri pa dziko lonse lapansi pano pali anthu 400 million kuonjezerapo 22 million ina amene ali ndi matenda a diabetes type 2. Anthu ambiri akadwala matenda amenewa basi samachira iyayi, ndikuti anthu ena daily amazibaya singano. Koma pali nkhani yabwino, akuti ma scientists ena ku chipatala china chake ku Shanghai mu dziko la China kumene tili akuti anayamba research iyi kalekale mwina zaka 10 zapitazo. Anambaya patient wina wake ndi ma transplant akuchiwalo china chamkati timati pancreas, imene anayitenga kuma stem cells ake. Ndikupezeka kuti munthu uja pang'ono ndikumatani patangopita masiku 11 munthu uja kusintha. Poyamba amadalira injection ya insulin, koma munthu uja ndikuchira. Patangopita masiku pang'ono munthu uja ndikusira kumwa mankhwala. Munthu uja ndikupezeka kuti ali insulin independent. Paja munthu ukakhala kuti uli ndi matenda a sugar amati uli dependent pa insulin. Nkhani iyi nkhani yopereka chiyembekezo, chifukwa choti ine ndikudziwa chigulu achibale anzathu amene amwalira ndi nthenda ya diabetes. Nkhani iyi ndiyopereka chiyembekezo kwambiri, tikuyang'ana chitsogolo kuti kusogolo kubwerako mwina zinthu zikhala better. Ndikupaseni ma details. Akuti mu July 2021 timu inake imene inasogozedwa ndi Dr. Yin Hao anayuza ma stem cells ndikupanga boost immune system ya dala wina ake. Ndikupezeka kuti within 11 weeks atangompasa mankhwala pang'ononso, the guy showed kuti he had normal kidney function. Komanso munthu uyu muziweza kuti kidney inali yochita kulandira kwa munthu wina, amati kidney transplant, suggesting that the patient had been cured. Research iyi yapangidwa publish mu journal yotchedwa Cell Discovery pa April 30. Zikachitika chonchimo ena akapanga science chonchi ndikuti ena amayisezera, ena amayibwereza. Ikabwerezedwa ndiyo tapanga confirm kuti zimene zizi ndi mankhwala amatenda a sugar. Matenda a sugar ndi matenda oti inuyo mukuyenera kuwaopa kwambiri, chifukwa choti amanena for example ku America kucha kuti mwa anthu 5 aliyense mmodzi ali ndi prediabetes. Akupita kukadwala matenda a diabetes amenewo. Ndi matenda owopsa kwambiri. Kwa chinyamata amene tikungokhala oneneperako pang'ono chonchi ndoti sitimaziwa zoti tikupita kumeneko. Ndi akayamba amene amavutisa munthu atha kukutengera kumanda within 1 year. Ena amapanga manage koma ena amavutisa kwambiri. Ni matenda aja oti amatha kupha ma nerves ena ali kumwendo kwe iwe ndikusumamva kuwawa. Ndipezeka kuti ukazipweteka chilonda kumene kukuvuta ndizija madula manja, zija madula miyendo, munthu wangodwala matenda a sugar. Matenda a sugar amenewa matenda a diabetes kodi ndi matenda mtundu wanji, kodi amayamba bwanji? Tingoyankhulakonso pang'ono za matenda a diabetes. Alipo amitundu iwiri, amati type 1 diabetes ndi type 2 diabetes. Type 1 diabetes ndiyoti imakhala kuti basi izozo nzako mitundu, pali zinthu zochepa kwambiri zimene munthu ungapange kuti isakugwire. Ndizija zimapezeka kuti kamwana kangobadwa kumene mwina zaka 10 kali ndi matenda a sugar amenewo. Zimene zozo kulibe zimene zingatani munthu ungapangepo ndi type 1 diabetes. Type 2 diabetes anthu samaziwa kwenikweni kuti chimachitika ndi chani kuti munthu uitenge. Koma chimachitika chifukwa choti munthu ukakhala not enough insulin. Mulika chiwalo kena kake kamapanga insulin. The insulin uja akachepa umakhala kuti wayamba kudwala diabetes. Nanga si umakanika upanga regulate ma sugar levels. Chimene chimapangisa kuti munthu ukhale ndi type 2 diabetes
ndi chani, zinthu zina zimene zimapangisa kuti anthu kukhale kusavuta kuti utenge matenda amene wawa. Choyamba ndi kunenepa. Munthu onenepa kwambiri ndipo osavuta kukhala ndi matenda a shuga. Anthu amene amadya zinthu za cholesterol wambiri, cholesterol ali mstoko, ali muzinyama, ali zinthu za mafuta ena ake kuti mumadzira, amati mudzira moja muli cholesterol wambiri, amene ndi chinthu choopsa kwambiri. Imene ndi video ya siku lina. Komanso kuli sedentary lifestyle, daily kukhala pansi pa table, pa desk, daily kupita kuntchito kukhala pansi pakana madzulo, kena kukwera galimoto kupita ku nyumba. Inuyo is very easy kuti mukhale ndi matenda a shuga. Ndi ena afidi kumayenda maona ngati wausiru wasauka iwe. Ndi bwino kuti munthu udani usamakhale sedentary, uziyenda, uzipanga exercise. WHO amapanga recommend kuti pasiku munthu uziyenda ma step wa 8,000. Kungoyenda ma step 8,000 zikuthandiza koopsa. Komanso amanena kuti exercise ungopanga elevate mtima uzigunda above normal for 15 minutes pasiku lilonse, basi wewe ukhala moyo wabwino, utakupewa matenda ngati atiwo a sugar, a diabetes type 2 awa. Ndi kuliso chani kodi, kuliso age, munthu ukamakula ndipo savuta kuti utenge matenda amene makamaka anthu amene adusa zaka 40. Ukakhala mwana umwe sugar, umwe mafanta, wala chani, zimakhuza kwenikweni. Koma pang'ono thupi imazolowera zimene zichazi, ndi kumakhala kuti insulin amene wapanga regulate zimashuga zikumwazo watopa, ndi kumayamba no type 2 diabetes. Okay, ndi kumwaso mowa, alcoholism, kumwa mowa mawo chidakwa, zili mmene momo. Ndi mangofuna ndingoyikamo ka segment kamene kokonena kuti diabetes ndi chani, imamba bwanji, komanso ikabwera. Ndi inuyo losani weight, inuyo siyanu kukhala pansi kwambiri, inuyo siyanu kudya zinthu za cholesterol kwambiri, musanafike ku imene amati fully blown diabetes. Mutakhala pena pake ndi kukhala pamene amati chani pre-diabetes. Sumaziwa ma symptoms zake ndoti ikamayamba imabwera pang'ono, mwazi kwambiri, umapita kuchimbuzo ukakoza kwa pafupi, umakhala wotopa, ukakhala ndi chilonda chija kutenga nthawi isanachire, kenako imabwera. Anthu ena koma umatha kuyibwezesa mbuyo, ikamayamba kumene. Ndi anyamata aliyense wa zaka 35, wa zaka 35 around that time, kungoyambira 29, kumafunika zinthu zina zikumaziwa zoti tupita kuti. Ukamafika zaka 40 iwe umakhala kuti tupita unongeka chifukwa choti umayiwala kuti ndili patipo, ukungomamo, ukungodya zinthu za chabechabe, zima chips, zima stock. Ndi mmene kubwerera chani, mmene kubwerera kiwa imene iyi ndikukhulupirira kuti ipita kwa aliyense. Komona uso kiwa iyi pata amatenga ma cells ake a munthu ndikupanga ma stem cells. Ndi research inake kuti anthu ena ake makamaka anzathu achali chino maona ngati kuti basi izozo mukupanga zoti inuyo mukhale milungu. Zimafunika kusegula miti. Anatipasa nzeru, anatipasa chani, anatipasa kuthekera. Pali zinthu zambiri zomwe ifeyo patoka kugwiritsa ntchito zinthu zapansi pompano titha kuchepesa mavuto athu ambiri amene timakumana nawo paziko panopo. Ndi mumaona ngati amboni za Yehova a Seventh Day amatha kudana ndi izizi zoti inuyo mukupangira nji zimene zozo, mukuyang'ana zimene zozo. Koma nanga tingokhalirabe, kalekale anthu amamwalira ndi zaka 30. Kalekale munthu ukafika zaka 30 ndikuti iwe ndikuti ndi dolo. Pang'ono taitenga life expectancy ya Japan anzatha kumwalira ndi zaka 98. Ku Africa kuti mamwalira kwambiri tili ana. Nthawi imeneyoyo kutangobwera anzathu aku Portugal anabweretsa chimanga, anabweretsa chani. Life expectancy, in fact population ya ku Africa yakula panopa yafika pena wake pozizizo. Chifukwa choti anthu ena anayitsika kuganiza, anthu ena anaweta ng'ombe, anthu ena anaweta mbuzi. Tikanakhala kuti tingozisiya kuti zonse nzachilengedwe. Bwezi tili kutiko ndi zimafunika kuti tikakhala zitani
tiziganiza kuti zilola anthu ena akazipanga zinthu za science nkhani yake ndi imeneyo. Anyway, ndine Bright Mahango. Anyway, ndine Morton Balaya, ndimapanga ma video tambiri titi. Ne like and subscribe kuti tizipanga beti video ngati chimenezo. So anyway, cheers.